Hmunkip ih ummi duhdawtmi Chin Today thazaang in petu pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuihni hi July ni 28, Colhni zan a si ih, tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu, Insein thawnginn ih Min Aung Hlaing suahcam an lomnak ah thawngtla pawl cu hmeh uih an pe hai ih, thawngtla zate deuhthaw in an sung a dok. Myanmar ram mino hruaitu hrekkhat pawl cu fimzirnak lamah American in a bawm. Matupi khuapi lak an hlawhtlin hnuah Matupi peng uknak hna pawl an ṭuan thok. CNF le ZRO pawl a voikhatnak an tong aw. Ralhrang pawl ih hnaṭuan pawl le pinsin la zo pawl an zate ih thlahlawh an ṭhan tummi thuthang ruangah American dollar fangkhat ah 5,100 tiang a kai ih, sui man khal ṭaciat ta ah ting 62 tiang a thleng. Chaung U peng ah ralhrang pawl cu drone thawn bom thlak in an do ih, ralhrang lam minung panga an thi. Asian trip a voikhatnak ah American Minister of Foreign Affairs Blinken cu Laos ah a thleng. Myanmar rammi nunau pakhat cu ruby ting 30 le ting 5 man bingrang pawl thawn Champhai District Melbuk ah an kai ti pawl tla an si ding. Asilen kan thupi ah kan lut hrih ding. Insein thawnginn ih Min Aung Hlaing suahcam an lomnak ah thawngtla pawl cu hmeh uih an pe hai ih, thawngtla zate deuhthaw in an sung a dok. Min Aung Hlaing suahcam ni ah inn ihsi rawl an pekmi pawl eiter siang loin thawngtla pawl cu arsa ṭhing le pe ṭhing an pe hai. Thawngtla pawl cun an hmeh cu hmeh uih a si tiin an sim ko nain thawngtla kiltu pawl cun hi bak lo ei ding a um lo tiin an hro men. Thungaite rel ahcun thawngtla pawl hi rawl khopkham an pe dah lo. Thawnginn ah zarhkhat ah hin voksa sem hnih, arsa sem hnih ti lawng an pe. Pacang ṭha hrangah hmeh sem li cu voikhat ei lawng fang a si. Asinain thawngtla pawl cun rawl voikhat ei ah sem khat te lawng an ei ih, sem li an pekmi cun ni hnih sung an daihter nerno thei. A tanglaimi ni nga sung cu an sungte pawl in a leng in an rak pe ṭheu. Asinain Rangoon ih sungkhat nei lo pawl hrangah cun cite le tidai ring ih rawl ei ringring a ṭul. A leng ihsi rawl hmeh an pekmi hman cu thawngtla kiltu pawl in bitiam tuahsak in an pe ṭheu. Hiti an tuahnak san hi thawngtla pawl harsat tuar sinsin hai seh an ti duhnak san a si, tiin PPNM ih hotu Ku Tet Htun in a phuang. Myanmar ram mino hruaitu hrekkhat pawl cu fimzirnak lamah American in a bawm. American lam Southeast Asia ram pawl ASEAN le Comprehensive Strategy komkhawm in an ṭuan ding ih, Myanmar ram telin ASEAN sungtel ram pawl thawn bomnak pawl cu nasa sinsin in an tuah thu Minister of Foreign Affairs in tlawngkai ni nga ni thuthang ah a phuang. Himi policy rule sungih pakhat a simi American International Development Agency, USAID ihsin kum 5 hrang dollar million 19 bomnak scholarship plan a tel. Myanmar ram ih miphun kip mino 135 cu American ah master degree ngah theinak dingin an bawm tiin an tarlang. American le ASEAN ram pawl thawn comprehensive strategy komkhawm in an tuah tlang ih, tu hnakin nasa deuh ih ṭuan an tum thu khal an tarlang. Cumi lakah ramdang policy, sumdawnnak le defense lam thawn pehpar awmi pawl hleiah digital cyber hna pawl, harhdamnak, environment and climate, energy, transport le nunau pawl ih thil ti theinak pawl a tel tiin an rel. American Minister of Foreign Affairs Antony Blinken cu July ni 27 zarhte ni ah Laos ram Vientiane khuapi ah American, Southeast Asia ram pawl, ASEAN Minister pawl conference a voi 14nak, ASEAN Forum pawl khal an kai a ṭul vekin a voi thumnak Mekong American ramdang minister pawl meeting khalah Vice Chairman ṭuan ding a si. Matupi khuapi lak an hlawhtlin hnuah Matupi peng uknak hna pawl an ṭuan thok. Chin ramkulh Matupi khuapi cu CB le Alien pawl in June ni 29 ni an lak ngah hnuah Matupi uknak hrangah July ni 20 ni ihsin mipi administration an din thu cu Township Public Administration pawl in July ni 26 ni ah an phuang. An phuanmi ahcun Matupi peng administration pawl cu 2022 kum October thla ni 5 ni 6 ni ah an rak din thok zo nain 2023 kum October thla ni 5 ni 6 ni lawngah term khat a kim tiin an tarlang fang. Curuangah mipi pawl ih ṭulsammi uknak lam thawn pehpar awmi hnaṭuan pawl hlawhtlinnak ding hrangah 2004 kum July ni 20 ni ah Matupi mipi administration din sal in humhim awknak le mipi administration sungtel minung 40 thawn committee 17 an din. Matupi peng Public Administration lam in hlanlai ih an hnaṭuanmi pawl khal sa hmattu thawn an phon sal ding thu an rel. Himi thuhla thawn pehpar aw in administration pawl thawn ziangtin ha komkhawm awk ding ti cu Brigade 1 ih ṭuanvo neitu pakhat in ukawknak lam ṭulsammi pawl vekin tuah khuasung ṭulsammi tidai si thokin nasa takin kan ṭuan rero, a ṭulsammi khat le khat khal kan bawm aw rero, tiin a rel. CNF le ZRO pawl a voikhatnak an tong aw. CNF, CNA le ZRO, ZRA pawl cu remdaihnak hmuitin ah ret in a voikhatnak hi July ni 27 ni ah Mizoram State Aizawl khuapi ah tong aw in thurel tlannak an nei. Mizoram State ih civil society pakhat a simi Zo Reunification Organization ih hohanak in ruahmannak thawi an tuahmi tonawknak ah point pathum cu Kanaw-u in lungkim in an sign sak. Cuih an lungkim tlannak pawl cu Chin, Kuki le Mizo miphun pawl ih an hramthawhnak miphun, ṭong, culture bang awmi unau pawl an si vekin siatṭhat caan ih thlakung zawn ih um tlangmi unau pawl an si. Miphun tundin ṭhatsalnak pawl hnaṭuan dingah Chin unau khat le khat karlak lungrual lonak le riahsiatza pawl thleng nawn lo dingin an duhthu lungkim tlannak an rel. Cuih hleiah remdaihnak hrang hnaṭuan pawl hlawhtlinnak ding hrangah kap hnih ih ṭuanvo neitu pawl a ṭul dan vek ih tong aw dingin lungkimnak khal an rel bet. Tuihni an tuahmi remdaihnak hrang tonkhawm awknak ah CNF, CNA lam chairman Pu Thang Ning Kei hohami aiawhmi pariat le ZRO, ZRA lam KC Smack ih hohami aiawh paruk le Mizoram inntek lam ih ZORO ih aiawh minung 10 an tel. Ralhrang pawl ih hnaṭuan pawl le pinsin la zo pawl an zate ih thlahlawh an ṭhan tummi thuthang ruangah American dollar fangkhat ah 5100 tiang a kai ih sui man khal ṭaciat ta ting 62 tiang a thleng. Ralhrang pawl in August ni 1 ni ihsi thokin an milai pawl thlahlawh an ṭhan ding timi thu an phuan zo ruangah ram sungah American dollar fangkhat ah Myanmar ciat in 5100 tiang a kai ih sui man khal ṭaciat ta ting 62 tiang a thleng. Ralhrang pawl in hnaṭuan pawl le pinsin a la zotu pawl cu mi pakhat thlahlawh ah 30000 ciar an ṭhansak tum. 2023 October thla ah ramsung hnaṭuantu pawl cu 30000 ciar an rak ṭhan dah zo. 2024 August ni 1 ni ihsin a voihnihnak ah ciat 30000 ciar an ṭhan bet tum thu ralhrang pawl cun an phuang sal. Ralhrang pawl in himi hlawhman kai ding thu an phuan ve tein dollar man le sui man cu nasa takin a kai. Hmailam caan ah ziang kan bang vivo pei? Kan ram sipuai cu nasa takin a tlaniam zo. Kan rampi ukawknak her danglam in ṭha thut thi khal sehla, ralhrang pawl ih an siatsuahmi a tam tuk zo ih, thuneihnak an lak hlan ih kan ram dinhmun vek cang sal dingah cun kum 50 hrawng a ṭul sal ding a si hi. Chawng U peng ah ralhrang pawl cu drone thawn bom thlak in an do ih, ralhrang lam minung panga an thi. July ni 25 ni zinglam nazi 9 hrawngah Chawng U peng ah khawpar phur ih a fehtu ralhrang minung 35 hrawng le ralhrang pawl ih jumper motor cu mipi ralkap pawl in drone pathum thawn bom paruk thlak in an rak do. Himi donak ah ralhrang lam minung panga an thi ih, minung pasarih in hriamhma an tuar. Jumper motor khal a siat ih, hriam a tuartu pawl cu Chawng U khuapi lamah motor thawn rang mangkheng in an thiar cih. Ralhrang lam in ralthuampi pahnih thawn an kap sal nain mipi ralkap lam thi le hriamhma tuar um lo tein dung an sip thei sal. Cuvek thotho in cumi ni sun dir nazi 12 hrawngah Chawng U peng Yipusa khua ah ṭanhmun a khuartu ralhrang minung 40 hrawng cu mipi ralkap pawl in drone thawn bom thlak in an do ih, ralhrang lam thi le hriamhma tuar hi ziangzah ciah an si timi nemhnget thei a si hrih lo. Asian trip a voikhatnak ah American Minister of Foreign Affairs Blinken cu Laos ah a thleng. Asian ram tampi a feh dingin American Minister of Foreign Affairs Antony Blinken cu July ni 27 ni ah Laos ram ah a thleng zo ih, cumi trip ah region meeting pakhat a kai ding ih, China Minister of Foreign Affairs Wang Yi thawn khal an tong aw. Region sungih China in thuneihnak a karhzaiter lai ah region sungih ram pawl thawn pehtlaih awknak hngetkhoh din ding an tumtahmi cu American Minister of Foreign Affairs ih ṭhip a cang suakmi a si. Laos ram Vientiane khuapi an tuahmi Southeast Asia ram pawl Minister of Foreign Affairs pawl meeting tuahnak lengah Blinken le Wang Yi cu a hranten thurel tlannak an nei. China ram ih region sung sumdawnnak, strategy le naih thil hmun ram pawl thawn pehpar awmi ih tumtahnak pawl cu a kual zawng ih tum vekin Asia Pacific region zalennak policy nasa deuh ih tihlawhtling dingin Blinken cun ngai poimawh zetin a ṭuan. Myanmar rammi nunau pakhat cu ruby ting 30 le ting 5 man bingrang pawl thawn Champhai District Melbuk ah an kai. Mizoram State Champhai District ah Myanmar rammi nunau pakhat hnen ihsin ruby ting 30 ting 5 man bingrang pawl cu July ni 26 ni ah kan kai a si, tiin Mizoram thuthang cun tarlangnak a nei. Zokhawthar Palik Station pawl le Assam Rifle ṭangrual pawl in thuhla an thei cia ih, Champhai District Melbuk ah Kalaymyo Tahan mi nunau pakhat hnen ihsin bingrang gram 50, ruby ting 30 ting 5 man an kaih thu an phuang. Dan lo ih bingrang a phurluttu an kaihmi nunau pakhat cu Zokhawthar palik pawl in an kilkhawi ih, a ṭul dan ih zirin action an lak ding thu tla an phuang. A liam ciami July ni 24 ni khalah Myanmar rammi mi pakhat telin minung pasarih cu bingrang tampi phur ruangah an rak kai dah zo. Mizoram cozah cun ralhrang pawl in Myanmar ram thuneihnak an lak hnu ihsin Mizoram sungah rit theih si dan lo ih phurluh hi a tam hleice, tiin an phuang. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuan kan duh tawk hrih ding. Thazaang pe in a thok ihsin a cem tiangin ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in rem a ti si len thaizing ah thuthang thar thawn kan tong leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.